Hempu pusi India ar mulak ha hut dhoromadi malong chetok du nang po pusi Mohan Singh tok bi pen ke pachini. KKC abitung atum horbong arnampu ponsi KACC M Dr. Tuliram Ronghang mahang ke thekarni ahir jume ke hangpi. Pini adab birta long pen kadu kabya phantame adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tangte pini adab birta juitha. Pai ni phai truck surihini rengkora truck arni APHLC Dhansiri Sisia Romai Phu Mohan Singh tokbia hemachatai long pherangkia mai ke pado pon ahut kaning je pon ke non Indiar mulakha sensa salong men ka che thap ke cheng lake kedam tang pai hini pen cheng pon lo lapen non pai ni phai kre truck surihini rengkora truck an amen che thap dun longji lasila solong mesen pen amen che thap dun nangji anchot kalisi sensa saphai hemalong nang ke enahut Kopi si kawe kedo sorkar pen kelong dunma lahei hui che thandu nangji pusi ningje pon. Lapen non malom social media chatai long ka huri sai dhoroma mena phuthak tame lam the che paklang pon ke karbi chorkli cho phijo arat an ke hempu pusi che tok dun nangpo athe hempu pulote karbia khai long aron barim aron kimi lokhimon lapen Christian anim kirim akarbia tum anta che tok pon long rapet po athe bangke che ke beatum nangki irpi Hong Haria Dhorom Puke Mentu Neta Kroy Nang Niputa Mohan Singh Tokbia Hinpen Ningje Pontu. Ilituma Dhorom itu non census nangelit lo tapi diteri ko la self enumeration datu cingelo social enumeration mang gugi bang ke 16 August lapen der bang ke la ke door to door latum dampo la census atimma la si haso hut ke dam bang ke la ke fam number ha si tok dampo lapen munit aphai ko andoma 300 ko andoma aro so aphai ko andoma lahai arju ko lapen ke government pen facility long ma long lema ijun lang ringwell pen tenglo kaprek karbelo ton ma council pen tv ma so ke long dun de la so puthak ta arju po la census party tu la si la so hut mane ke than pamenang po ye ringwell pe ni tan itum long de la pen tenglo kaprek service sakurita nitum long de penang po long pu aholam tha nang po lalo klem ni bang de kasi ilitum non la karbi jitu dhorom jitu nim aso che tok nang ji aso lam tini etini kudam po de ilitum common jitu lale che tok de ilitum Christian num da love lelo ba aron tini tum da love lelo lapenge aron barim tumta love lelo lasu common ditu lasa dhorom anim ti amen ditu tok nang po so ba ni didan di litum hempu ubang ha litum la mahanga tek penteng lok en la so litum ke hempu arnam mazelitum tadom tardi kechipa me lasi lituma dhorom mange tiri udam kang tung bangala hempu anima dhorom ma litum census longke chitok mang ko jongsi akaprek bang kiche so nangkito link ba nang ping khara link jongsi chitok on tawre ko litum six schedule ta wir ko gi lapen ke litum council ta awide di lasi the tuniri lo tarbiya arat tumpan itum la so matha pamera don rap korte mutien da so matha pamera gitu nonili itu pon la so dharma men itum la si tok ko hempu nim la si itum hala religion along itum tok dunang ko Halapurat Cyclem Bang Babuson Rong Parpen Tame Borjan Constituency Kaparlo Inut Karbi Rong Asar Kalitang Borsing Ingleng Aphan Apran Karmu Det Aputhak Lam Theka Ningje Ponke Pinyarnian ke Asan ke Chok Thu Anlo Setame ke AC Council ke Chari ke Theki Dingatum Lapen Karbiang Long Rong Asaramai Karbi Rong Asaramai Tiripia Mayatum Pentame Kahumri Dam Kavedet Aputhak
ningduk chepaklang thu athe non rong amekar chot kalisi inut village headman mate rong asar chevoi jui anta karbiara thamphang asong atum anta kedo dun clip ke pangkre via bangke ningduk piklo pusilam thei chepaklang pon party lot la pen headman lo headman aphan party lot pu bangke awe pinang bon ni tum konitensi alu tha la pusona घटना के aprang prang ta thegamong elang adrong elang wabi sami isi bang ningduk lo rong asal aphan lang plot lata ini tum karbiang long nang lodun chot akiche akebe aso tum penang kok bo alang ni tribal thai lo musumatari tribal thai to ni samni ni da ke che penang kok bo alang ni bangke kopi ko son lo ne laso kanone kalitang man tang lo borsing leng aphan al mode lada kachirap dun bahini dolang pu totel bang thom do pati pu ama chualom bangke a family tum phan bangke loan order ta arrest lo pati pu neb lo pati api bang police tum bang tulo a family te thanga chini dun de pamati apilo thupa tasi apilo thuplot po alam ka dulong mangi si ningduk lutu plot pudang te koson la lutu plot pudang te hala lodung basumatari ke bat thile bang khifan ta kilong ji bang siksa dak hai busini ni kaman hapon ke jong pon kang tu pen ladang ni li ke jong pon kang tu bang ke piniani ronga sa thilot anta inu ra ke che ronga sa phana phanal mude anta pini ronga sa tum duita do aro kra la pen kara putum piniani initiative deng de ahok lo borjan rong sala mai pen ke alang itum terangke ama ingi lo alang itum ahok peda kang sai long nang di justice long nang di puke ingi lo ko bisa me kala pen kara tum kopi posi pini yang an ka humri dam de delo la pen terangke ama kan i felong da initiative deng de la pen kar biang long otomas konsil pen tame pini yang ni la bangso alama phan pang nun dun ku la bangso alam phan kai ra tum mane la bangso alam phan ethe da ni dun de udang te isi udam nang ko ke par no dam nang ko maki pu tot bolam kali jontu jonawar api thi dot son si pamandet lo labang so kang barahan ke pathi ke jontu jonawar phan si nani theng kang lam mat nani pip dam sa wadam pip son si pamandet la se labang so hok pe da kang sai kali tang borsing leng aphan hok pe da kang sai ke long ye bangke kado kawe sulang do kar benglong rat la social activist pen kapre pe leadership tum do an tame itum song dhrom amen ti jong je pin pen ahok pada kang sai ke pelong di fansi ni tame chuningri lo putho chuningri thulo dam tang ni tame chingki than lo tasi la bangso muni la bangke isi english pen dupa black music isi a jadu montor thek u alang apo we pen tame la puson ingna kiwi technique la bangso bang thu ingna kiwi technique thai lo me po office tame la bangso muni la phan itum kaddo gawe cerap chitu dun si alaphan ko son ma kalitang borsing leng phan ke pathi son thot si alang li phan pathi nang jima busi kamatha pono nili tum kado we tame asira dag long be kado we ta chirap se tu tun sinang busi kamatha pola pen mo pen ki pu son dak si krala pen kara tum initiative deng tha nang ni tum arong asa thilot an ta nang ni tum people lo dun joy la pen kar biang lo tumas consequent piniani panung tu la bang so apu tha lo kasi nili hin pen tame totally condemn lo krala pen kara la pen kar biang lo tumas consequent tum hanili si ningduk chebak lang dunang ko la thi rong along potang te kang bore han lo ke thinai tum sik sidul arona peng bune langdam tame rong asal ke amana peng thepe oda ami ka tum stame piniani thangda thekhe labang so rong alo ama sidi tum kado bawe leaders do an ma social activist do an tum thi chara tu du nang pu besini li kama thapon pinia bangke asan ki chogal ni lo dasi kado bawe tame labang so amni phan kiri tali dundi phan chuningri lo ke thik ding do an tame la pen delai police station atum han tame chuningri lo loan order tum tame phabjin pen bangsom ni han ki palong ji phan chuning ri lo la pena family thanda puthot nep thunang ji pusi nili bangai ki jong pon kang tung athe lang li phan jong si hok pe kang sai palong nang ji te family en tami tun binang ko ko nep nang ko jong si lo thik pot tang te lage nili ka matha dama te mote justice long le deta hai kasi da bangso justice long nang ji putang te a family to han ke nep begang ko family thang chini dun te polam avelo a family dun ta chini dun lo matha ram etpote a family to chini dun nang ko athe apinan de choklem te aso posi idi tum tabangso kalitang borsing leng aphan hok pe kang sai ke palong ji long ke kado gawe cerap ceto dunang ji lapen isi alam ningje det pon nili phan kar beng lo tumas konsil lapen kra lapen kara tu nili phan nang jong tahai nang pu tahai kita nili bangke there repin ne salin phan pulo athi nili rakipu nang jara do pini ani rong sa thilot anta jontu jonawar ki thia son pamandet bangke chilang dak hangjang lapen chilon lepi bas nili hin mentame labangso puthot kalitang borsing leng aphan hok pe kang sai ke long ji phan nili hin pentame chingri thulo
Pai ni phai trok arni MLA KAC CM Dr. Tuliram Ronghang Ingdeng Phokhe Prapli Mahang ke thekarni KKC abitung atumpen CEM Banglo long an pale dunsi kurusara tumpen bongkro karnam puponsi MLA KAC CM Dr. Tuliram Ronghang akai si mesen me etpen kido ke thaklong chiaphan lapen laswarat so pharman ke claim ke dam thek chiaphan arnam pen ahir jume hang pipon MLA KAC CM Dr. Tuliram Ronghang aphan bongkro karnam kipu mesen lasi MLA KAC CM Dr. Tuliram Ronghang mesen me pen thang kisung ke boy ave pin pen rengdok reng me pen rara pharman sai claim ilong bomji pusi KKC etiripia maipu dhon sing teron lapen kongchun bang welson ti sotum pen tham pachini pon Arnam pan ke hai ke hang dunta mesen lo kaduk ke ang la ang kroi wa hormu ave pin la ke la itum la ko peloma lam ki lam phong sai dak sai phin la si kurusara tuma tengke alang liki ki khanja phanja kong arnam ben tan dolo la pentum kurusara tum kai ta jakong pidon lo la puja la pinia amai na je tong don mangke la si ditum no lom ka je than hur ka je than sai ka ka je than ja ka ma se velo la ke litum hakku benda hala hong hari puchini dam de tum dok ping lo Sidum guru sar tum se charju thansi itum guru sar tum pele ki jong duni kali lage ne tum ke guru sar tum ke kar liya tum sita me rong rup ka bochi ka sonsi tum ke rok kerang pona tum lake tum rong sar rupa sar dolo la pen me kar sar mar pen cheng lok se li tum whatsapp po whatsapp he ta ho e pherang ke chuti ta ho habi pin po ta ho kar bere cholen dok po hala hai tum se bang nim along rokom ke order dak tum lo lasi ni tum ke nim si ke order tum lo lasi nim afan ke kuru avete nim rengune lage madu adhorom ke or bang ave plote nim macha videt po la sosi ni tumta matha don lo kar bia tumi pudo arleng enjoy ve bong enjoy ve po alam ke dak siwang gilo sitame la si tum bong ke kopilo ke pudam itum arna masim anam penang hipi anam jakong dak sidolo pusi tum bong ke dim lok kar bia tum la sela bangso hong hari palam bang ke kacini ne tum tetene dam derama si hong hari ke bang nang kiir pusi purang pini ni tum kar biara da phan chethan gang tum nilip ni hang uta rong khang ambi chin thong chiklo me lang tumon pen arna mamun sin kile adim an akar biara da phan chethan gang tung man la pohelo pini Dr. Tuliram Ronghang CM kar biang long autonomous council an parta MLA ke klema bangphu Ronghang constituency pen ke hai duna bangphu phansi pini ni tum kar bi kurusar chikro mai pen hemphu songsari cho barithe pen chenglok kaduk kawe athan thili arnam along ritin ahawartin pen ni tum hang pik lo mongchin arnam pupisi alang liphan article 244A la pen karbia lamet la pen karbia jutang la pen karbia rokom la pen karbi anim honghari anim pirthe adang along an to se alang li rat de da phan aklim biniang pharbini pen chenglok saru sarhang kadu kawe phan kapangri kapangdon un ajakong ke pedole thotje phan sipini tum mongchin anam ni tum pulo non ni long do bidia sar son lo Jameson Ronghang ke hai pen chenglok alang li ke bai karbi ang long along che thang pluk wai song sel hong thom dak longri kona dak jelang abang phulo alang li tanang che tong don lo pen tum karbi kurusar chi ro mai ke ahawartin inglong kiri hawaramai dilai hawaramai singkiri hawaramai hidipi hawaramai borjan hawaramai pen bithung hawaramai ason sidak phonglangso hawaramai pen dak cheksolangso hawaramai la pen langsudiat hawaramai la son si pen an hawar dak ni tum president secretary la pen kurusa la son si tum banglo pen dak horbonganam pujir pen itum ning che thelo je CM Dr. Tuliram Ronghang sitame an so se karbia khe anim alamet ajutang arokom la pen jati suri ke do phanta an so se alang li pangri pangnon po la pen ni tum ning che thelo an hem si puru phandar nang tik mitik ingkru ingtong pe chenglok biri bathung kadu ko beanta ar chia ling ta amon sin pleng set pen do po horbonganam ki puta mesa pu kurusar tum tha sopta chini lo horbonganam ki pu mesen kalima lang de mesa na pen Dr. Tuliram Ronghang an to se karbia khe farman an to se amumang karbia khe farman an to se monsam ke me rik sang pon unlang la pen adon tin ahem seta kaching thur munsin an to se alang lip ron pachetang unlang puning the dolo
Anparta non malom kahuri side horomalam thesetame guru sarvelson ti so hin pen pachini anchot kalisi halapu hempunim raikoma maikong chunbang Jameson rong hang pen tame chekroi sar pen pulote hempu honghari lapen bari the poamen irsetame chekroi dunlo lapen nili pen ke chekroi dun vek popusi lam the chipaklang pontu Oi puthe oi puthe oi pithe oi pithe oi sumthe oi sumthe oi soithe oi soithe oi menthe oi menthe oi nethe oi nethe em hemana pi nangne sewa nangne chekak nangne article pohi hidan ma pucha tenan ke thega tumba freedom of religion Indians lage Dr. Ambedkar ke to jo chini constitution ke to ke hada article 25 freedom of religion along article 25 along toklo 26 27 28 along atoklo la pen 29 pen 30 atoklo 29 pen 30 bangke religion anathu pen project a culture a tradition halake seta article 25 pen 28 abangke tok thu bangke nang lijong si followers nim phan ke kroi nim aputhak kachini la pen alamacho amut pi athepi lahai ke than ke ron thek muni la phan isi ज्ञान की पिथेक आरनाम पुका पचिनी थेक abang fu atum ke kroi lak armu do pote data isia dharmo selam mi made isia dharmo lo puke hok pondo sarkar chorkali lo ni thang ki kroi da dokok pini bari thelong ta lak isia kar bi dokok pote la ta bari the dharmo ta la ta kan hok ali lo kar bi khai phan ke pini hem fu nim long ta lak hini bagar mu dokok pote la ta kan hok ali do ta isia dharmo lo ke isia kar bi hongharia nim long sta me lak phoba ke kroi dokok pote halata yoga khangon elu athema article si por he paprang ni itum det pialong aina ron mate a ron atang yong si tum kroi dam thek the ing sir dam thek the pote napu pene dak mai klang clear achuba ka mai ke doge rong purong lingta chithang thedat na si sanku ra karbi thek muchor ri muchot theory ke thek atum afanda arju tame na pen practical ke claim ke tum hanta arju tame honghari lake komane khomya lam kali english lam ali urdu li hindi kali sanskrit kali honghari puke pudam mange ho pir the kang duk ahu de pini pen pir the kimna langroi langjeng munit monor thengpi thengprang sorjon na apot richopi o sangsari chopi nege anam pharu mai phapo to ante anarat anadet anarnam anani anathan anathili nalok ke padupo boha basung ke pu la ni hong chuta hilu anam pharo wang pe lo ka chingwai cheng lo hong pangkang ra sar lo anam pharo hem phu hem the kwir the arnam anwang lap lo da ani hong long do lo hong do da pe sop wang pe long ke o polilang ho po tu hai ri sina itum kuru sar le hai kiri siar ki kliang ko kuru sar han hai kiri ke tirim ki pi tirim si pi tu hai kiri lo helo aso hai kiri e posi alo so bang pudun lo ri chopo nang long sin lam ni lun ni kroi songsar puarna nang yong sin lam ni lun kroi tem mo pi the kang tang der kang tang ta la ni he ma long songsar chu a hong phala long se ka chingwai lo pot mo pi the kang tang ta hong kwa men ke pe prai ri not la pen hai kiri ta pe prai ri no mo kar bi kar bak nang plang thong kep nang phi thong kep owe suri jabor suri nang chan nang jar sita hong hai ri bang ke papon khino pusi la sanglang lo dep kuru tum si hong hari buke bang palo dep thega tum ke obe ke thom thitang i phu men chi ne phi men chi ne e ong men ini hu men chi ne bari thege thok huta bang saram thok huta chi ni bang we bute lo dep long silami ho su ra kai lo dep phana arjuam po la si lo dep bang sia phu phi men pu thot tham thuji la si hong pen hai ki ri ke isi ke tirim ki pi huta hai ri dalo penga nam ki huta hai ri dalo ta hong long si pon arna me thele ri ta hong pen nani la roi pen a jeng pen chiklu thek plot ani thek plot peng le ri ta do le ri jala se men le ri ta non dam tangan ke hong pen sai de la pen munit atum hong pen si pir the ar nam long chile thui hemalo le me pro hingali hemalo le pi gali ha hong nai an ta nai na si ki chi huta ke cheng ta hong pe si bang lo ki ju ta hong pe si da na si hong hai ri na ko kar bia khai ke hong hari bek lo mane hem phu tum ban ta hem pho dharmo bo ta da dong bang ko an tong do ne ni la hai chi ni on de lo ta men ni ga chi ni la teng bang ke bari the tum ta do lo te mene tai si a ro rim lo po mui tum ching bai ching sai bom po le hong hari anim hinu hindu e pene hem phu anim hinu bari the anim hinu pe la ke muni ta tum asong se ke ni cho rar tum ni je ke ante
hala rada tum song lege thegali rat se ke the posi rada tum honghari pulo tangte honghari lo hempu te hempu lo ta ni tu ma song pe ni pudam bangke honghari lo athema Facebook news along andak ke viral long ke thegunong ta sop ta honghari ge dak ilitum asar Dr. Tuliram Longhang amang ke thek army dasi dak kadok kawe sita kurusala tum an hetame alang liphan hirjumi ke hangpi horbonam kipu panalam the bangke non ki wangji prangi wangji an sitame alangli e home sarkar along hitame center sarkar along hitame ilitum karbi along ria farman dak ilitum kaching thura wai sai pengki cheng lok ke pemprek kang thim kadok kawe ta alangli non ke dam tang assembly long ta alangli pinang an claim lo alangli karbi alam sitame kai aning kan menge ning yelong li sitame non ke alangli MLA ki man cheng pen alangli halada ke assembly long ta karbi alam ta alangli adak pasuli under lo la pen lam kan ning ye anta simi ke deng pen cheng lo lam kan ning ye anta alangli phan karbi ang alam pen kan ning ye ji ala SP gar tumta alangli phan huang pilo mate alangli phan hukum pilo lasi churu lo ilitum ACM sar Dr. Tuliram Longhang phan alangli ladak karbiang lo termas councilor long CEM ki khida ningkan krihini pare lo ningkani thom ki pleng thupo la pen non la alangli MLA mandat pen assembly long ke ningkani siam da velang ningkani sia ve ku sitam alangli lan ki claim thai ka pot alangli phanta lan su se kurwang thu claim me dami khi me kham me pu pini kadok kabi kurusar chingruma mai pen horbonam pulo hempu mukrang pira singya na pen ke bari the pen chenglo songsari chu pen chenglo la than thili paru an pujap taram japen horbong hor theta misen me nasi klemi da miji kapek dalang ma la ki thek long ateng bang ke karbiang long bang ke honghari lo bari the lo la pen hempu uklang del lo lasi la bangso ke klang der bang ke isi ke aki no ke kali sitaili tum chipakeng nang ili tum chipakeng nang ye adimo bang ke koan ma ke chipakeng koan ma ke chiphaleng lan se ili tum bang ke lasting yi lasi men la hello pu hum lo bang ke adhe ke tum ke ningang lo alam ni hai he pen alam ni chot ba de ke ningang lo chibi yoy itila sonalam do sitanali tum karbiak ke i tum ningang lo bang ke chibi yoy yedel patat phun lo tasila so thang no ni tum ki dam tang hitame lang dam lo poronte song ho mu ana bang ke asi nili choroji duisi la KCS ta rothom do kolo so KCS ta hok ma pu nili amata hala dak central committee dodun non dodun bomla hitame la so chingwai chingsai chingkrung chingsai pen ai karbia khaya tum manghu mangram edila ho nasi siwet chingrum nanggi pusi KCS ta isiwesi non dulo non thirklong lo pen thirklong phitame karbiang long ang tangali ang tan chotagali out country kaprek des along hitame cheleng punlo thik la sono thak nola kabi kurusa ramai asini likai da choro kabi kurusa ramai hitame alang tum non isiwet KKCA magali sekretari kana kachi thakabe lasi alang tum bangke ingthir jir penlo la panggil lame la song thoma bang thoke la bangke misen lo la siki misen ye phon bonte la dhorom de hedi la ta hinoni nona bang aja no hempu dhorom puta paklang de lo bari the puta paklang de lo la penke ala honghari puta paklang de lo la sila song bong pen ilitum der de pin pen non ilitum dakla karbiri chopeng chenglok la pen karbiang long la thekse reser tum yong si alang tum phan pangrum pen pupu da bujai lu ponde isivet ki do de ji alam abi ako lage nilhin pen si pu isivet si do nahi karbi bolote karbi lo la pen ga dhorom bolonte nim bolonte isivet si do nahi
tang te pini adaba birda bangke kangtonik lo kado kabeta me do me thak me kurwang tru